Hello guys, kado ko pansami kardom pipa jiriglo nona bangke isinali tung paklang ponji pu aprang bihik ako nitum bihik hut ke khilala ason pini ako ni non thelong long mar tum mate ni ka sumar tum la son si kejui isinali tum pansami paklang ponji la poson hello aprang nili tum bihik ako sami kejui jui la sinon Lapuson ci tek tulong amat nining arong pik lasi nali tum pansami paklang ponji ning hang lo. Sin tek long le det bo. Lagi asin. Cucu, cucu. Hello puno, hello puno, hello puno, hello tuh, hello, hello puno, hello. Ini sampai morning walk ke dam tu lo, malam langsung si follow bom lo, asap mana ibang arjang chat ason lo, ini bang ke next day lo. Morning walk dam det pen pini bange matha lo alu paratha si choji pu si nilitum koson son si ke bonai ma nalitum phansemi asap paklang ponji ningha nilitum ke bonai like simple joy ke pen si tum ke bonai nai nalitum same lason bonai tami chomisen la si thihek pen paklang ponji nalitum same ke ching pen ke jut an ke lai phansi chuning rilo labangke kemen tang mohor lo isi interesting hormu theklo luckily na po labangke ano आधा केजी lo angke labangke ilit en la ke ekpua lo la so bostu mepik dogao nang ni lo labangke ekpua birik endulo ekpua ke lalo ekpua bisi lo nai ekpua la non ke jo bom la ke nik asumar la peneti asumar tumlo lason si free time hutke lason si kapre activities pensi pajui pon titi kang samadin pulote ani soching to mimi titi senana bangke soptami ani ke soching to non lom ani sose amat piniba ani somat pe ke chok ke ong so kali baklang pon po nalitum samhan sami ha la hai anta ketelo ke la puta ason si peri ani ke so long chitte dun long pote ni ing samjin titi lan se ni video budget pon konglo la nalitum jong se ni video la mesen pulote please like and share tame na pipon tha na pen bell icon same ke bar je phansi chuning rilo jate nalitum nilike bang je a notification he hu same kelang bom je phan tante kado kabe phan same nona por cardom bi par je riklo cardom bye